guys, bahai tongbai narok kha khalai narok jotono kaham tangna hene channel ko talpai ke subscribe khai all select khainani haike map song narok jotono saimena ADC wo kaisa job scam no ti kabang mana hur party lai tongo haike haino hai tema sai arrest khlaija kha omid debroma haike o scam o je krungjak tongnai rok jotono masa ke arrest khlaijaknai hini bubagra sakha tei bayap song o job ni answer ki ritani khorok ni borok ya teibo tongui mano bayap song haike je tongnai rok daktino manjakna ungthum tei borok ni majra no borok gosiwi tei borok no sasti dijakna ungthum tei bayap song kha khlai jotono arrest khlaijagana hinai tai video no puilani hoite paithak jra naitoma bage belai ke hambai video no chajakhe like khaidi comment khaidi tei share khaidi hambai next video malai fenai।